Июнь беттан 20-гӀа де ду тахана. АлхьамдулиллахӀ, вуно чӀогӀа хаза хенан хӀоттам бу. ХӀокху лаьтташ болу накъосташца тхо рогӀераш кхарстаре догӀуш ду. Тахана арабаьккхинчу некъа Ӏалашо иштта доккха ӀиндагӀчухула охьадогӀуш дерг бӀаьста хи ду. Аьтту ала иштта дӀабуллуш дерг бӀаьста лам бу хӀара, куьйра лом тӀера чудогӀуш долу куьйра дукъ ду. Иштта кху хи царна хьалавахча, аьтту агӀо, хин аьтту агӀо, хӀинца хьалавоьдуш аьтту берда тӀехь хуьлий, бӀаьста олуш отар ю, Мелхиш чу йогӀуш. Цигара 2-3 километр хьалавахча кхин а Ӏомича олуш кхин цхьа отар хилла. Ӏомичохь хилла тхо тахана, бӀаьста кхача Ӏалашо а йолуш. Иштта арадевлла ду-кх тхо, и нийят долуш. Дала тӀаьхье беркате йойла оха арабаьккхинчу некъан. ХӀара бӀаьста ду-кх. АлхьамдулиллахӀ, ма хаза ду. Шера бу шуна лами. Якъуб, мича ву? А? Сурт баккхий? Хьалавала. Я кхочу, Якъуб. АлхьамдулиллахӀ. Я меттиг хьаладевлла хӀинца. Йоккха бӀаьсталом агӀонца. ХӀара бӀаьста олуш юрт лаьттинчохь ду-кх тхо, юрт херцарш хӀинца. Кхузахь йиъ гӀала хилла, нах чохь бехаш. БӀов хилла, тӀаккха саьккалш хилла, шиъ мел каша хилла, шиннахьа кешнаш ду. Меттиг ша чӀогӀа исбаьхьа, чӀогӀа хаза чохь ю. ГӀаланаш вайн ма-гарра, вуно лекхий, вуно онда гӀаланаш хилла кхузахь ерш. ТӀаккха Волкова бохуш хилла цхьа историк цӀарах лелаш цхьа зуда. Цо бинчу белхаш тӀехь 1839-чу шарахь гуьржийн архивашкахь йолу данныш тӀехь кхузахь цу хенахь бехаш 10 доьзал хилла аьлла ду. Иштта дара. И Ӏин чухула ахь догӀуш бӀаьстхи ду, и доггара дуьйна хьайра ши лам бекъа а боькъуш. ХӀокху агӀор леш берг яра бӀаьсталам бу. Аьрру агӀор леш берг доггара куьйра лом тӀера чу догӀуш долу куьйра дукъ ду. ТӀаккха йоккха маьлхий ярташ шаеш аьлча, аса леш долу куьйра дукъана дехьа къирбехьий, малхбузехьа иштта Ӏохкуш ю. ТӀаккха яра и дӀогахь лаха, хӀара ши хи гӀовш кхета, орнах дӀакхета кхара бӀаьстхи. ТӀаккха бӀаьстхи чӀож чохь Ӏуьллуш, маьлхий ши кӀотар хилла. Цхьаъ хӀара ю, бӀаьста олуш йолу. Важа 3-4 километр кхин а хьалаваьлча лакхахь ю, Ӏомечу олуш. Ӏомечу жимма меттиг хилла цигахь, гӀаланаш ца хилла, я бӀов ца хилла, цигахь иштта саьккалш хилла, нах чохь бехаш, лашлош, иштта дегӀаний чулохкуш, божал, дегӀан керта, иштта меттигаш хилла цигахь. Цигахь хилла со. Вайна тахана июнь беттан 20-гӀа де ду. Вай тахана Ӏалашо бӀаьста кхачар дара, вай Дала кхуза хьа а кхачий. БӀаьста Маьлхиста чу йогӀуш хилла йолу кӀотарех цхьа кӀотар ю. ТӀаккха хӀара Маьлхиста и дехьа, дукъал дехьа Ӏуьллуш йолу МӀайста, хӀара ши меттиг 1927-чу шо кхаччалц Гуьржехь дӀатоьхна хилла ю, юха 27-чу шарахь хьаелла ерш, тӀаккха йоккхера хӀинца материал эр ду кху, исторический материал Гуьржехь архивашкахь йисина ю дика. 1839-чу шарахь цхьа бина талламаш тӀехь, Волкова бохуш хилла цхьа историк. Цо яздина хӀума ю цу тӀехь, хӀун ду хьуна аьлча, 1839-чу шарахь кху Маьлхиста чу йогӀуш 11 кӀотар хилла, кхузахь дехаш 1000, 3000 адам хилла аьлла ду. Йоккха Ӏин чохь. Йоккха Ӏин чохь боху хӀун ду хьуна аьлча, йоккха бӀаьстхи Ӏин чохь яра ши кӀотар хилла, дехьа Меши хи Ӏин чохь, иштта Орган чӀож чохь хилла вуьш кӀотарш. ТӀаккха хӀара хӀинца бӀаьста ю, кху бӀаьстахь цу оцу Волковас ша бинчу белхаш тӀехь аьлларг муха ду хьуна аьлча, цу заман чохь кхузахь бехаш 10 доьзал хилла аьлла ду, кху бӀаьстахь. ХӀинца тахана йо меттигехь йисина йиъ гӀала а ю, лаха чохь бӀов а ю, шиъ маьлха каша а ду. Эцциг тӀехь и дӀо лаха шиннахьа кешнаш а ду, иштта бусалба Ӏедал нах дӀабоьхкина. ТӀаккха вай тӀера дахалц, дахар кхехкаш, дехьа сел а елаш, хӀинца и дӀогахь иштта дукъал дехьа долуш, иштта комалх тӀе доьшуш ду, и дӀо тача хилла. Ткъа иштта ахьане тача ду, дехьа Ӏомича доьдуш. ТӀаккха шайн дӀаса а оьхуш, шайн гергарлонаш а леладеш, иштта доккха чӀажашкахь Ӏийна кхара нах. 1000, 3000 цу хенахь хилла аьлла ду. ТӀаккха 11 кӀотар хилла аьлла ду. ТӀаккха совет Ӏедало тӀаьхьо вай цӀера дахале бина болх, тӀаьххьалле перепись эр ду кху вай. Цуьнца царна 14 кӀотар хилла аьлла билгалъяьккхина ю кхузахь, Маьлхиста чу йогӀуш. Ткъа адам деб хилла, делахь вай цӀера дахар ю чӀогӀа, и дӀо хьайбахахь, эккхахь, цу агӀо санна зе дина кхузахь. Сулайманов Ахьмада ша бинчу белхаш тӀехь хьахийна ду и. ТӀаккха вуьшта хӀинца дуьйцуш дерг муха ду хьуна аьлча, дийцарш дуккха а ду, но билггал хаа а хууш кхузахь билгалдаьккхина долу цифра эр ду-кх вай, 300 адам вай цӀера долчу заманчохь дийна аьлла ду-кх кху Мелхистера. Цхьацца нах хьехаш шу а лоьхкуш, чу гранаташ кхуьйсуш, герз детташ, иштта байина аьлла. ТӀаккха хӀинца лам чохь йолу кӀотаршка хьаьжча, яккхий кӀотарш хилла кхузахь дика. Терти, лакха тӀехь йолу Коротха, хьастагӀа вай дахана хилла и ЖӀари, ЖӀарехьа цу заманчохь 20 доьзал баьхна аьлла ду. Иза мел лекха ю и, Нохчийчохь шил лакхахь кхин меттиг а юьйтуш аьлла, цуьнан Ӏиллар лакхахь долуш меттиг а ю, делахь цу буьххьехь 20 доьзал бехаш йоккха меттиг хилла и. ТӀаккха Тертехьа 60 доьзал баьхна. Коротха, Тертелла цига жима яц, кешнаш а гойту цигахь дерг. Цигахь 50, 50, 100 доьзал герга хила хир бу-кх уьш. Дела, онда меттигаш. Онда меттиг, яккхий меттигаш ю уьш. ТӀаккха иштта меттиг ду, вай яра хӀинца яра шо тӀедиъчхьана дӀадуьйладелла. Йо, Мелхисте, ЖӀари, Комалха, Коротха, тахана хӀинца йоккха бӀаьста а кхаьчна вай, Дала мукъ лахь, иштта. ХӀара общество, эр ду-кх, цхьацца общество хьалоцуш, Мелхист елахь, Майст елахь, ТӀеричу елахь, Нашха елахь, ГаланчӀож елахь. Иштта цунах, иштта дӀа хӀора юрт дагӀа а доьлхуш, цигахь а болх беш, билггал а яхана, юкъа яхийтинарш-м муьлхачу хьолехь йо хаар хир ду вайна, юкъа яхийтаза йолчарна тӀехь а вай бан безаш болу первичный болх беш, технический материал кечъян болх беш, иштта массанхьа шекъдийр ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Хаза, маьлхий буй кхузахь, маьлхий тайпана меттиг? Маьлхан тайпана нах бу кхузахь Ӏийнарш. Маьлхий бу. Церан хӀинца ас ма-аллара, хӀара ши кӀотар, йоккха бӀаьста хица чӀож чохь хилла, Ӏомичу лакхахь ю, хӀара бӀаьста ю. ХӀинца иштта хьо хьалаволуьйтуш, эс тӀехь Комалхи, Коротхи, БӀенан йисти, ЦӀенчу мехки бохуш, иштта дӀа догу, Икалчи, Италчи, Терти, Меши бохуш ю, вукху ЖӀари, Къегани иш ю. Эс дийа, Дози иш хилла. Маьлхий бу кхузахь Ӏийнарш. Шерип, хӀун дара? Дела, кхузахь цӀера бохучу хенахь байинчарна уггар хьалха царна Дала гечдойла, Дала къинхетам бойла царах. Амин. Цул тӀаьхьа дерг хӀокху меттехь хӀинца вай хьалабеана болу некъ. Ша йолу хӀинца важа вай тӀеоьхуш хилла йолу и ярташ а, и кӀотарш а цхьацца дача йолуш хуьлура-кх, дача долуш. ЧӀогӀа хала некъ бара-кх кхузахь хьалабеанарг. ЧӀогӀа халчахь Ӏийна бохуш хӀокху меттехь. ЧӀогӀа хаза меттигаш ю, инзаре чӀогӀа, исбаьхьа меттиг. Кхин хӀумма ца хилча, охьадогӀуш долу и хи лур дац дукха хӀума даларх. Цхьана кепара даржийна цхьа хӀума дац, цуьнан царна ша цӀена шовда. ХьадогӀуш ду-кх, шен тӀулгаш юкъа хьадогӀуш ду. Мел чӀогӀа йоккха лам чохь йочана хиларх, хӀинца и орга дехьара и Майста хи а хуьлу даржий. И муьлххачу хенахь иштта хьаьъна хуьлуш ду-кх и бӀаьста хи, чӀогӀа хаза. ХӀинца эццахь жимма хьо хьалаваьлча, и Ӏомичу олуш йолу кӀотар яц, и лаьттанчохь, хьалха цхьана заман чохь иштта и тарх чу а теккха, и меттиг дӀа а къовлаелла, Ӏам хӀоьттина хилла. ТӀаккха шерашкахь иштта масийтта шерашкахь цо иштта чу кхоьхуш йолу чалха яц, цо и Ӏин хьала а дуьзина, хьала а айдина, дӀа а шарйина ша и ту хьаькхина санна, шера меттиг ю и. И хи хьала айделча, юха цо и дуьхьал тоьхна йолу, и чу кхетта йолу и тӀулг хӀума дӀа а яьккхина, чу хецаделла и цигаш. 100 метр сов еха чу шаре ю цига чӀогӀа хаза. Бакъдерг дийцича, цигахь Ӏомичохь, иштта хӀинца кхузахь санна гӀали, бӀовий иштта яц, церан лар дац, цигахь саьккалш хилла, саьккалш, нах чохь иштта бехаш йолу гӀишлош, кхин йолу гӀишлош. Иштта хӀума ду-кх. ЧӀогӀа дика йисина ю. Пенаш цхьа тӀулг чу а бозаза лаьтташ бу, лаьтташ ду. ХӀинца йоккхина са богӀийна. И цхьаммо богӀийна бу, ша богӀий лаьцна. Са богӀийча, дӀадолуш ду бӀаьвна а, гӀали а. ГӀуллакх. АлхьамдулиллахӀ. Мел чӀогӀа хаза ю, мел онда ю. Иштта гӀовгӀанца ахьа догӀуш. БӀаьстхи ду-кх и дӀогахь. БердабогӀам бу лаьтташ. ХӀара уллера гӀали чу волуш неӀ хилла. Чохь бу БердабогӀам. ХӀара хьан гуш ерг холодильник хилла. Иштта еш хилла уьш. ХӀинца кхузахь хьал муха ду хьуна аьлча, хӀара аьрру агӀо гӀала ю, аьтту агӀо гӀала ю. Кху шинна юккъехь иштта и пен боьттина. ХӀокху тӀехьа хӀара пен боьттина, кхин цхьа гӀала а йина хилла. Юккъехь иштта БердабогӀам болуш. Кхоъ гӀатта йолуш хилла иза. ХӀара-м йиъ гӀатта йолуш хилла, аьрру агӀо ерг. ХӀара иза дехьарниг кхоккха гӀатта йолуш хилла. Вай тахана Делан къинхетамца бӀаьстенна тӀе хьадаьхкина ду. ЦӀа ца гина кепара хазал ги вайна кхузахь, хаза гина йоцучул масийтта йоккха гӀала ги. ТӀаккха вай арабаьккхина неӀ а эрна ца хилла. Кхузахь таллам би, болх би, кхидӀа а, Дала мукъ лахь, лахчохь йолу бӀаьвнашка а хьовсуш, дехьа йоккхачу чуьра цу тӀе а доьлхуш, иштта го тосур бу-кх вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала аьтту бойла. Амин. ХӀара Малхист чу йогӀуш йолу юрт ю. Аргунский музей-заповедник бевлла тахана, хӀокху гӀаланашка, кешнашка бӀаьрг тухуш, дола а деш, кхеран ледара Ӏуьрдерг, цунна Ӏалашо йолуш арадевлла ду шен коьртехь, музей-заповедник Яхъяев Хизар олуш, хьаеана тоба ю тахана, мел Масаев Ӏумар ву вай царна, Аргунский музей-заповедник белхало. ХӀокху меттехь хӀинца кху шара 6-7 иза юртахо чекхдевлла вай кху шара, шо доладелчахьана, ма-хуьллу дохкуш ду, хенан хӀоттамо йочана хилар ву оцо бен, юкъадитинарг бен, дисина денош доцуш, чӀогӀа жигара дохкуш ду Делан къинхетамца. Хезарс дукха чӀогӀа къаьсттина тӀе тидам бохуьйтуш бу хӀокху ярташка кхачара, хӀунда аьлча гуьржийн дозанехь оьхуш ярташ йолуш, Малхист чу йогӀуш йолу. ТӀаккха Ӏедал агӀора цхьацца кхуза яккха езаш йолу бакъо, хӀума а цаьрца дерг нисса а дой, массо а агӀор аьтто бо цунах, тӀаккха оцунах вайна, вайх доьзна долу хӀума цунна дагахь балам ца буьтуш, вай кхуш къа а уьйгу Дала мукъ лахь. Иштта белхаш бухтар адамаш. И до дукъ тӀехь хьагуш ерг бӀаьста ю. Цу тӀера иштта дӀадоьдуш тача ду. Цу тача тӀехула дӀа а дахана, а меттигахь херцарш ю, кешнаш ду кхин а. ТӀаккха цу тӀе а дахана, цигахь сурт хӀума а яьккхина, болх бина хьадогӀуш ду тхо. ХӀинца эца болар бӀов йий цу тӀе доьлхуш ду. ТӀаккха иштта эццигаш дӀа чу вахча, иштта дӀа чу вахча, даккхий кешнаш ду. И догӀа хьагуш деш, кхаш ду. Дуьйш дерзадеш лелийна латтанаш ду, и догӀа хьагуш деш. Вай дегнех херсташ ю алу, вай ирса дайина дуь, лар йойла хьо везачу Далла, бусулба са Нохчийчоь. Дог доьхна бер санна гӀийла, оллалой ма хьежа соь, хьан седа лепийта сирла, со лойла хьан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, лар е везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Йохийна хӀоттор яц гора, кур олла вай турбас хьоь, йиш яц дашо малх хьакхола, бусулба са Нохчийчоь. Даш кхетта эгача син метта, маршаллаш хьоьхуьйтуш хьоь, леш болчу хьан кӀентий метта, со лойла хьан Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, лар е везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Лечано хелхар деш говза, баланаш, гӀайгӀанаш туь, махкана дерриг ду ловзар, елало са Нохчийчоь. Вай дегнех херсташ ю алу, вай ирса дайина дуь, лар йойла хьо везачу Далла, бусулба са Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, лар е везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, лар е везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, лар е везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, лар е везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Ла илаха иллаллах, лар е везачу Далла хьо. Ла илаха иллаллах, бусулба са Нохчийчоь. Меттигахь кегийру кешнаш ду. Кегийру боху дона, кӀезиг нах дӀабоьхкина. ХӀинца меттиг хӀара бӀов йолчуьнга Ӏадиссина ду тхо. Вайна ма-гарра лаьтташ хӀара бӀов ю. Иштта йоккхинчу йозуш хӀара цхьа гӀала а хилла. ХӀокхуьнан пен иштта и са мел кӀезга а 10 метр лекхир бу. И догӀа хьагуш бара волуш йолуш хӀара гӀала хилла, эттиг чу вогӀийла а долуш. ТӀаккха йо меттигехь шолгӀа гӀала хилла. И лаьтташ гӀала ю. Пенаш цхьайолчу меттехьа шен локхалла мел хилла дисна а долуш, юккъехь аьрда богӀун болуш хьагуш. Йо меттигехь ерг а иштта цхьа цӀа хиллехь, гӀала хиллехь, иштта меттиг хилла хӀара. ХӀара меттиг цхьа а юкъагӀийтина яц. Яа йоцуш санна, дуккха кхузара хӀума хӀорш хазахь хьагӀина а яц цхьана меттехь. Дала мукъалахь, кхана тӀехь болх бийр бу. Алхьамдулиллахь. ХӀара чӀогӀа хаза меттиг хилла. ХӀинца кху меттиг Ӏадика а йина, охьадуьйлуш ду тхо. Ло йоккха. БӀаьста хи чӀожа царний. Кхин машен йолуш дӀадаха дагахь. Мелла догӀа ду духуш. Меттиг чӀогӀа шера ю. Аьтту агӀо Ӏин ду. Цхьа 40 метр хилла. чӀогӀа луллуш хила веза. Орца, куда я? Кху меттигахь шаьш хьадаьхкинчу тачанца долу тхо. Кхузара район дӀа, дӀаберг, юхаберг некъ хала бара чӀогӀа. Кхузахь кхуза кхаччалц мелла дицца юкъагӀолла, къухча юкъагӀолла, коьллаш юкъагӀолла далахь, тача ду кхузахь. Шиза хуьлийла ца везара. АлхьамдулиллахӀ. Дика хьакхийча. Вайна 5-гӀа агӀ даьлла. Ткъа меттиг сехьадевлла тхан хӀинца машенаш йолчуьра. 7 сахьтехь, 8 сахьтехь бина вай некъ. Хьажа, рельеф гойтур дарий вай бина некъ мел бу? 200 метр, 7 километр. Буй? Дика некъ бина вай. Хьан иза ога йогӀун, хилла. Иштта хетташ хилла цига. 7 километр.